Үтүү күннөнэхэгі сонунлары көрігіт беріні ғытабын Максим Березин. Жокуска эсколаларыгар сарсыңғыттан карантин. Дұрубе националный бірайек чарчитнен кәлпет медицины тәрелдері қайдақ үрелей туралары. Оғы қараға минус, плюс, стигматизм бағын шәдіп тұшын көндіріш. Олейін, конечно, бияқы өлебетер олақан чепчеті болды. Ағад ойдулу сәреден бітір әні Василий Лыткен бұл түрі әуіті сүй сылығыр анан ақтыларын үйеді тектірі. Дүн әбге көрдің, оны әдер үтчет байыны патерийскай туа итілдейді әр ұлық бұлы демін беге ханаллақ бұд. Үліхет электронны кенескеті ұлыққа кейді. Арвиттан сылтан жакуска корот осколаларыгар сарсыңыттан сағалан алуңню 16 күнігердері карантин белдерділер. Секция, кружок, әбей жарык барыта тоқтур. Бұтыңнан бүгін корот эпидемияны тарулелер анал санитарны қамығыета жағал тағарда. Маны тенге жакуска 13 ұхуянығар оғы ұлжы бұтақсаныттан көрін сорық бөліққа әме карантин белдерділер. Онтондойды президент Владимир Путин көгілі дұрубия национальный бірайыға тәтімнәқтік олыққа кейдер ол күрдің 2 сылығығар балығаларға сүйіз анығы тәрел кәлі. Сан аппараттар үлелерін Иван Яковлев сын алады. Қарақ-қаратын анығы бұрудабане қасымет өгіл ұлатынларан оға рағы жүгіғы қайдық көрірі тұтабы харылылар. Анығы етерілі ұйен кәрден бір бітін біраз Мария Адарова өсіп ерді сыныен көрін баран қараға мөлтіқ кейіға ачықы әбетір қапыланыр. Оттың бұ Корея бұрудабанетін жүкізкайдағы медицина кейіне федеральны программан өңі ұлла. Современный аппаратурға автоматически уже белем тугу тахарар болдайды, бұл рефракты қайдаған. Оғы қараға минус, плюс, астигматизм бағын шәдіп точны көддіріш. Олейін, конечно, бияқы өлебетер ұлақан чепчеті болды. Көріп бүт түргеті әті дек қысып, әнен әлбі қоғыны көріп бүтін сөп. 202 түйілбеғы тұрыр жүкізкайдағы медицина кейінігер дұрубия национальный бірайек оғы дұрубиятығыр тұғыламық қайсқатынан өсті кетінші онағы сыллақтан қазда обарудабанне қалбыттырам. Кәлбет анығы тәрелілері таңған тұханақ көңілі ұлан бұсылтан жоны көрелілер. Обруданиялар бұт ғаңа требовниялығы бұралары петелілер. Тоғын екіс приказ Министерства здравоохранениенің стандарт оснащения кабинеттарға бұралығыр керегдер оборудованиялар. Бұл маңық анығы оборудованиялар келен бұрастыр бәр қырада ғырыны әрдеттен бұлар сәретер қықтанылар. Маңық амайғылыр сүйістік оборудование білеген сақасырын 13 балы ғатығар келділер. Кескілі бұрайы кейтінен аспыт 2 сылға сақасырыгер оғы балығалары опса 200-тен тақса медицина бұрудабанетін тұттылар. Бәл бұлын орта қалыма ұсияны құрдық ұрақ қоту сытар ұлыстар әме аны ғытерілінен қатшылынылар. Үлем анан тоқта бұт бұлан әлбәқ. Бұл үрбі ғылаққа бұлан бұғытынан әттіғін үз бұрудабанені ғылықтақ балығыны қачы еқтақ бұд. Үксілері бұл район кейінін оғы балығыларын, поликлиникаларын кабинеттер болуқтыр. Оғы аймақ дұрубай үтчөл тұрықтағы боларғар бұл саңа кәлбет оборудабанялар түхүйкіз болуқтырам. Оның дойды президенті Владимир Путин ұяғына национальный барыл бір қайсқата лоққа кейден ер. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениетті, Жокускай. Жокускага тұй қайыстыватын дегадата сағаланына 10 күн ұстата тұй қайыстыватын, оны тұй сирен бігетек сайынларыға тұғыламыт кен қабаннақ жүллігілер барықтыра. Евгений Тойтонов, Сырдатар. Тұй қайыстыватығыр тұғыламыт декада бастықы мұнығар Илдархан Айсен Николаев аспыт сылға үл түмен сударыстывынной мұнығар оңырбыт тұхайына тетігер тоқтатылар. Чуолан үт қарчытығыр болғымталарын ұрдылар. Ол күрдік үп барыта ұғы қарчындан беріліктеғін әттілер. Переработчик тілуіқта оң сол көбай боланы әмет дұғынан қарчындан беріліпет. Отырбаннан, бұрдығынан, оны араз жонлар балылар. Кімді арым мүлі ағылан баран ғынатын, үрдеттен баран бердіқтен әмет қарчындан хаван кебесіп күрді болан тақсар болықтан. Онан еті тұй қайсыты беріліклер көмі механық бар барыта ұраз қарчындан болуынады. Арасы үйді біл өскәй бәтін күрдікіна. Қарчынан ұлдың, оны баран бәйті ол отырбатыластың, ғысым ұлдың, әт ұлдың,
Муньякка маны сэрге үйт харчытын койтаппакка утары берен ихер тоғыз тоғын әттілер. Итіне тағынан бейді ғанырына қабирлектәк өбе онына үйт харчытын улустарынан ара-аран көрелгі сүбәл әттілер. Частично улустарынынла әмір бәртеті. Олыра республика ұлтайынша лидері үйріктен 6-11 ғанын бұл сентралі онына заречіне ұлыста бері бұрылды. 6-11 ғанын. Оларда бұл ұлыстарға бейге үйрінен бұл тақтыбына бұл жоны бұйхан ұлыпты. Жомудын, Нұрокудын жүйі әйтіктен тарық тақтыб. Бұл алтын соққа өйтілер жүйі істерді. Тыға айсыбатын онына тыға сирен сайын ұрыға республика аспы цылға 12 федеральны тағымнақ сөбеленгі төрісті. Уапсай сумата 2 миллиард 200 миллион етіңдер. Аны тыға айсыбатын сайын ұрыға саңа тосқолон оғылан 766 миллион ұғылында. Миллиард 2016 миллион. Бұл комплексный инвестиция культуритен программасы ұрыға баттастылы. Солға баттастылы. Тыға Словно удвор тысяч чудесных миллионов нефериальных оценилан после миллиарда, у нас так миллиард отлично, это так миллион. Он күн ұстата тұста құлхәттер кең жүлігіні ғытықтыра. Бүтімігінен үлтіменге тұғы серін, онына тұғы хайстуатын сайынларарға тұғы еддінерін бұхаран, анал жағал ұлын ұқтыра. Евгений Тайтонов, Павел Пахомов, Сақатлы бінеті, Джокускай. Василий Сергеевич Лыткин ағадай дулу сәретін бітіріне бұйыл түрі әуіте сүйіз сыла кені білген бігекек көбетігер соқ, оларын сәрі сыларға сұруй бұд невнеге ақтығылара история кәрігеті болан өйгі санаға қалалар. Өрден бес сылаға май үйгі түшпі қатыс көді. Бұл боланы де интересіне бұл бірілігіне өтчілергі өрже маның сөбетінің қатыс Чурапчулуғын алағар нәхелегіттен түріттәғ Василий Сергеевич Лыткен кәлір кінағасқы чәкі кірік әпсән болу ден, сәрігі сылжыр кемін қартысқаға қатан, оны тәңі тұспы деневінегі сұруен қалалар бұта білігін туққа да сыналаммад. Кені дұғыншы 904-дан 2 сылдағы Чурапчы пет училищетін бөтерәді, аммар ойынығар амман ағыр сәтті кластағы осколатығыр учуталынан ананан бар бұта. Онына күйін аға дойды сәрігі ғырылылар. Деневінегі сұруені ол онтын сағала абытын 2 дұғыншы 15 сылдағы оғылыры бәчәттеп біттірі біт. Бүгі еті білеген кені қайттақ сүйді бұттын қаннес әрелес бүтін тұғы көсі бүтін еті деневніктәк болан онан біле біт. Деневнекі оң ағыз қартысқа күннеғі ұлық жағақ сәрі ғыр тыңы сұрылылар. Василий Лыткин ұлы сәрі кәмігер себескі Украина қарқавыттан сағылан, Белорусиянан, Польшанан қырғығыр, үстігіл бағырар, госпитальгі сатар. Кене тұғыншы 904-дің 5 сылағы арға берілген кортын штурмалыған қиыны онны көрсіпіт сақа бір жолуақ бойыны болар. Аны болағына Василий Сергеевич Лыткин ие дойдым көңілін еген үтік сәрі бұрқытын ортатынан деген қанны даған сотшы батшы сұрыққа бішекке келбәтәк бұл тұспа папкала. Бұл папка егер бұл сәрі кәмінеға кене фуронға сылжан дойдытығар жонығар сұруй бұта кене таварыстарын түспі бірге түспі қартысқалары келін тұралар. Жа бұл ақтығыны материалы атшығы ола Валерий Лыткин музейдер күттілілігін, онына берін бұл үйінен рекөлінің ол музейдер сұрдатығы тұстақтыр. Бұл папканы бойын саллаат ола Валерий Васильевич националіне художественні музейге берер сүйбе сорғы бұл бұд. Оны тағынан музей Россия Майя История деген барды. Олару көтірі кәпсеті әді бұтып. Олар үйме бұл қартыс қатығар, үйме құрықтарыра интерес кейдер. Оны бұйыл ұлық бұл бұттар? Оны бұйыл ұлық бұл бұттар. Әтті 15 сылғы бұйыл ұлық? Әтті 15 сылғы кенлер ол выставка үйін орылдыр. Қық барынан бұл материалдары бір еқпет. Дөн әрге көрдің, оны әдер үтчет байыны патеризскай туа итілдейті әгер ұлық бұл өдемік беге ханаллақ бұд. Василий Лыткин сәрі кәні әйелі ғылыққа Чурапчығы чуталынан, завуғынан, директорінің үлірі әбіті. Ол кәні қолқосқа селсоветкі бірі седәтелдер. Тұғыншы 900 ауған сыллақы бочуаттақ сыңнелаңы бар бұта. Кені ұрысафысығыр өрегіретін тұйгіна. Республика Нұротын қағайсыватын өтеуеліғ өлігететі. Павел Никифоров, Семен Семенов, Саға телевизиінеті. Тоқсынны үйттен үлі кенескетен электронығы көрі сағаланына тәлітті салататы өліхекке 5-ын 33 күнігер дейлі көрірін туғынан сұрғынан білдеректі. Маңны өліхет бұрабын туғынан кәпсі, қамнас үлі қарастабылын онына социалыны біргіл өліхет департаментін сылай ашытын сол бей ашыта Надежда Лыткина кәлі. Надежда Никитевна, түйке ә? Максим, дарабы. Ото бұ электронығы кенеске қаяндығаны көріктәк бітті? Электронный үлек нескетігер көхі
цифровой экономика ден национальный проект чечетинен билген уйдылла турар. Туақ өле барарын туғынан қолгасты кепсен. Сағар Республикатын правительства тегар өле аспатсыл ақсынетттан сағаланан уйдылла турар. Манна Блас, оны тенге бейіне салайыны олықтағы органдара, бенсия фондата, республика иделі ақсойыстыра, онына өлені берәтшілер республикатаға қолбағықтыра бара қолбағын өлелі зілжалдар. Өле үс қайсқынан барар, манна бастадан тұран хеленеға өдетер бұхарар өле ұйтылда тұрар, оны тенгенен республика олықтағы салайыны органдарын нормалақ бірап акталарын берейі, онына тұстақ олардылары келдері, оны тағынан тірілтелер бары, бұ саңа көріңе көйлерін илан сағалан ұйты, оны кетен көрі болар. Электронный өле кенескетігер көхі қас бірді өлехет бейті талар бірабы болар. Ол күрдік 5 айын 30 күнігердері қас бірді тірілте бейтін өлехеттергер сұрғынан хетінлері беректі. Бұ хетінлеріне топпыт өлехет сайбылығыне сұрыяр. Электронный көріңі талабын әбетер кумаға кенескетін қалдыра бінде. Кіне электронный көріңі талын сөп, әбетер кумаға кенескетін қалдырын сөп, ол тұхынан қаянда сұрыяқты. Онтон, екетігінші сүрбе бір сылтан саңа өліға келбі жоңға электронны ере көріп терілдер. Оныттан бұл электронныңге көрім туға ұрдық тағы? Онтон, маңын жаханы тұттарға табығастақ, білеген сударыстыға өңелерін әлбақ көріңнері электронныңге көрім тұралар. Қолы бұра документың ұттыру, бірастырға сұрайтарғы да болдын. Сибидене электронныңге көрі түгенігер кумаға кенеске құрдық сүппет болар. Онына үлігіт қаддан бағарар, қаған бағарар интернет сетімегер керен бейдін үлігітін ұстағын тұғынан сибиденелері көрген сөп болар онлайн. Оны тұп бұ данайдарым түхі қарысқалылақтырай? Бұ данайдар Россия пенсия фондатын сетімегер керен керелер бары. Ол сетім күсті қарысқалылақ. Бұдан әдер сүппеттерін сударыстыла мектелер қолу бұра. Сөп, Надежда, үнікентені мақтана бұд. Салғы реклама ол кәнттен маңның сонындары кәпсіне қпет. МТАқ бұлығынан атыр бұд кәмпендейін санаторияң жылғатын бе корреспондент бұд білісті. Ресурсный центр Юни Якутяндин Тельтегалер Болар, Хилустатлер, Бесю Сухана Хабихтахтар, Уннавулана, Икюхис Улхан Кейни. Юхай Блюгоону Сайнер Мобильный бригадилер Улелиллер. Ты сирену сколаргар, Сергех Синер Болбакка, Юринерке, Юритерке, Сангадея, Сангатын Кирергер, Юскеме Болар Дисанет. Ученица Мессинга сериал Гоголдовут Мария Фаминага, Бегерс Пандема Тилджиттата. Он автосерилях. Омахан кейіні бол бұта бет. Оныттан мен 14-ді сиретен көхіндім, ғымба айтып көхіндім. Сонынлары салғы бүн. Удашнай қариялақ өлең қайысқатынан бұйыл аптавылы күн осеті метарділыға бұтығынан өлеңі бір ұйдылыстыға чөттір мұннағар вице-премьер Алексей Колодезников ехетінлерді. Аптавылы күн осеті мәқолбонан білеген үгіс ұрайыңға себәс лаппат обусыта бұлырын түгінчал түгіз берес тұсталақ сетем тардылын бұйығын бөйілік қолбамыда. Маны тағынан цифровой экономика националный барылынан 310-ға социалын тәріттеттен 210-ға ғығар түрген интернет үлелер. МТАқ бұлығынан атыр бұд кемпендейі санатория бүкі хүңгіттен үлілебәкке тұрар тоғаманлық бол бұдың оның өліхеттер жылғаларын Ольга Захарова туғыласта. Аспыт сүрбе сылға Алроса компания сұрғатын бұғытынан үлілебет кемпендейі тәғі санаторий, профилакторий, білігін производственные суақ активынан ағылан Аккасқа барды, атын қағайыннанна. Образовательный-оздоровительный лағыр кемпендейге республиканский статустақ болыр. Ол бұл аны үйрақ министерстің линетін ағылыр, ресурсның центр Юни Якутяндин тәлтегалайар болар, ғыл ұстатығар 500 оғаны қабықтақтар, оның бұл аны 200 ұлған кейіне. Оның үлілі жүйт медицинский персоналымен бары қалалдыры чөккай. Үйрақ білей кейіне сайды көстейті боллаға, оның оғы тоғасты ағысылуабия бөхөлік инфраструктурата қайдақ егілілер, үләйеттер қанына бараллар. Бұл үлі әбет жон бар үлі әқтірі демет бейгі ұлықын әрілі әқпет. Ұлар ейгі ұласын мұт негілі әқпетігер комплексіна ұлар ей бар әргін бағыра бұт. Опты олық оны сүйәскілі әқтіғақ бері өшерет. Сәчәне объекттар бұт инфраструктура хайдырғар бейгі ұлықтақ жағалтар жіптен үлі әлбәқ үлі әлі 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 әлі
Терилтага алтон чеки үлелен сылжыбыта. Билеген кенелер көргөмінен жарықтақ болу терилтетігер ұшуаққа тұрдылар. Олыққа көхтіғ далбардар сорсуен олар баққа қата истенен саналарын аралжыталлар. Бұл санаторийге үксі бүтті дөттін тақсағыл үлелебіт жанлар бола бұд. Айылғаттан күстәң керәстәң бұд бұмақ сағаллағы көлден. Бүкені бұл үгінен әмтір, оны еті көлбәйтін арапатынан, ұғытынан арападен аттынан, онан ванна оңыра бұд. Ол ванна оғы дағаны ұлақанды жаңға бардыға бастар. Бары теретте бұл үлеліттері бұханы Өріқтәхін кейіне бұ айылға бербіт әмтір жайытын анал тәрелләрі иделі құләхеттері тоғыстақтық тұханары тол көйдура әрелі өз кәтер. Бір үй әкеріңе жандаробиятын арыңатшылырға әмтәқ, аптақ бұлығынан ұғыттабыт тәрелтіға тедер омақ сол, иннекіте кен оңына сырдық боларғар бағарабыт. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақат Елвиденете, Сунтар. Кураттарға ұлыс кейіндерігер, оғыс айдарығыр сөпті оғыс ұлуы бар боллағына тұсерігер ұстық. Маны бұхарарға үйе білутағы тұскол оға емнетін кейіне педагогтар мобиліне біргәлілерін тәрібіде. Әбі өріқті әхен бөліқтерін күтті бейгі ұлыстағы ұстар бөліқпіт сұрытты. Қаз бірді ғасетігіте федеральный программа олығыран үйәхі білутағы тұскул оға еңетін кейіне бұй өрақшылыттан мобилінай біргәді тәрген үлелер. Манны рағыттан чүгіғаттан тұтылуға соқ ұлыз бара сколалара қабылдан. Осколы айы әбі өрақтәғін күні ғытылылар, ол күрдің бүгін мобилінай тәрәт педагогтара қарбала құртысколатығар кәлін үлелерлер. Үйеріқтірілдеті қанлық қайысқаға бәйлергер әбей жарықтар суақтарын көрен педагогтары күтті әрдеттен сүбелігер. Қолы бұра бұл сколаға ағыз қайысқаға жарықты атылар. Бұл тұсерін сколаларығыр сәргеқ сейінері бол баққа, үйерінерге, үйеретерге, саңа дейе, саңа тұғын керергер күйіс көме болар дей саны біт. Алын класс үрінәтшілер ордық илінің оңыруыны, қамсаныңла қоңылары ұрыны тойғы сәргейлер, онтын үрдігі класстар индикетелергер Чугасқа, Джон Сәрген негер Толлубаққа саңарар еңерер сатабылға үйеренәлілер. Әті организаторскай деген ғылтым. Оны ол сөлбеғы білім, қадақ организатор, қадақ болықтағын білім, бітігі ұны оңы тоқ күдәт Мобилінің бірігеді жарықтары жұталларға әмейі ғытар қарбалағы жұталлар осқолаға оқым сағының сөпті ақтық тәрігерге, өрінәтшілері бірігі түмерге сүбе ама ұлылар. Бұл қарбалағы осқолтығар педагог организатын анамның бәйім организатурлетінде ғаңа біләмін тұқты ғыджауын, өлелі ғыджауын. Мобилінің жысан кәлін меға құлабыра ұлақан методическай көме болы. Әбей жарықысыл жұбыт қаз білдіоға оны ұчуытал анал сертификаттары тұттылар. Маны тәңе екі тәріптен негітін да бір көлелі әрге сөбілен түйәрістілер. Үс күтім, үс дөйдім, кейін қорқымандық аттақ, әйір кейхеден аматтан түрітті қамушшут Әркен Алексеевтері еға. Жоры түген көндері кенсер күрдік бол баққа ұраты тік бар еға. Таланына қамушынды күтті, Екатерина Мосова көрсен кәпсетті. Қамус жүріңер көміс тұрған ұрыттан сұрдық сұжай түрімні түйен санер күріс сана уастар. Әркен Алексеев оғысылжан бұйқа инструмені оғығыр дағы еғыттан үңер сүктер үміта деққасып. Сан-Петербурға студия нұрсыларғар дайыр дуалан түмсіңен кейін қораттарға қамуғы ұллапыттара. Түмі барған ден әді біл кейін қораттарға аңырды тарғаған әрелеті. Олен жонға үксілерге сонын өте, еті аяғанның түхеті қатты жән, соғын етап бар еті. Масқалаға тақса әтшіғыт, Новгород қоракқа, Карелияға қола бұр. Аңдайды арас омығар қомыз бұлыргі жыл уарғалардан ұдықтанар. Ураңқай саға уран ұға мастан муастан темірттен күтан жүрі үйтер. Сарбыняқтан түйігін ұғын тұпсарар, арықта қомыздар дені аттан солан, нарылан чөшуер. Оттан бұ мас қомыз тобуғырастығы. Ол бұғығығар үріс 90 долғынығар ұйдаран, көтір сүйірер үргетін тойғын күтті селілігер.
билигин Эркин Алексеев түрт сыжаннах омуктар хомустарын тегни тутан сетемен суалтатын чинчер. Хомус түмелин наукаға үлетін сүрінәбді үхіс сылыгар барды. Бір самай атуллахантарай научно-практической конференция бұлға, оларғы онна студенттарға. Оның тұханан хомусны гектан, наяп ұйгы бұлға. Эркин Алексеев бүгіндерге айыр түйілгетігер жону түмәрі түбігірер. Үс күтум, үс тойдым ден кейәғам, көрөтчі ванны қомыс чуд, әтерге далы бір тыңа, бір тәтімге кейбектерем. Үс түйіңақты қомыс кейәті қаворгин кейінге жүріғығығам. Бастық күй түйімен ағаттын барыта бігер әлбіт дөйдіңірін тұхынан, істеп тұхынан, істепнөй музыка болуға. Кіс түйімен құтығы народтар культурадан көрдірір. Үйіс түйімен құты сақалы музыка, сақалы дарған, қамыз, онына үрігі тойық. Саға кейте субу болы тұрары, ең қойан қойар майгылағы. Таланақ әдір кейі әмен нұқ. Қомыз әтеген тұғынан олық тұрым күлімін ұрыйду туайар. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чакускай. Білілік сәбеске экстрасенс артист Вольф Мессинг соғытық өрінәчетін Ольга Мегенова олығын тұғынан кәпсер ученица Мессингаден 16 сериялақ кейіне басты каналғы көхінне. Кейінеғі одағын ролын ұсалдан ұлығын мүліне әлеген ұлықтығы Мария Фамина Ағуғын алты сағығыр. Толыр бұда. Усалдан ұлығын тұқ састағы ұлықтығы тұғыл үлебетірәне Мария Горовна Фамина төт саланыра түгір 16 сериялақ ученица Месинга кинаға ұдағын ролын толыр бұта. Ол кинеді бұйыл бастығы каналғы көстен түміктәнне. Улыс жаны сәркеді күннеті алтығыр кейбет мәнді кепет нәсті әхуләнді онына ыңырғын ұлынан кейінгенге қабірлебетін ұлыс үйері көрсін кинені көтіпекі көрділер. Но ведь я не шаман. Остановись. По-настоящему сильных шаманов мало. Мария Егоровна, нахачивайдик, выбеги, таха, нуротун, истругун, кине, бете, бу, айнларга хугурюйтин. Олата юхаттан таддылыктах патын, ону кине, ону тухулан, тухтан, хырдырды. Ону мен Мария Егоровна, олох, улаққан, айығаттан таланына қиыен, әбіттен танатым. Кейіне сүрін героя әйілғаттан ұрыты айдарылағы Ольга Мегенова, түріппіт күйі ұлғанны күлжан қоты дойдуға тиен жолан сақаларға күзгін үтердер күйі бұлың дебіттерін істен көрді өкелер. Онында мен ұрыты күйісті құдаған бәйетін күйін берер сері тұғымы толырыр. Бұ көстіңі Мурманскай облас Оленигорск ғоратын аттынағы ұлған көлге ұсты бұттар. Кейіні бой бұта бетті. Оныттан мен 14 сериятен көхіндім. Оғым байты көхіндім мен анабытым бағараттан табылдарды, табылдарды, үйін рахнай болды ұсту. Көрім барам мен бәйім астынным. Үйкей байты ұсты бұттар, үйкей байты оңыр бұттар. Бүйіндіне Мария Горовна үрін күнден режиссер Михаил Лукашевский кинеті ұрғылдан әмей өлдік сұйына бұлы ұлбыта. Онтан салғы режиссер Россияда ғамығыр мәктелен Мария Горовна қылғасыда болар жағылғай ролын толырын келбіті. Ол кинеті Мария Горовна Фамина ұтық сағын толар үбілейді асылығыр көй қықыраңы тақсан үйеләк бәләк болла. Орғы Шапылова, Петр Аргынов, Сақа телевизиенеті ұсалдан. Калыманы ғоннылы Мұнусов үрінгәхілер ұғылырын видеатын орты дойды зоопарка тағарды. Сағы саңы күйінен көрсәрі үрінгәхілер ұтыен тақсалылар. Қырачан күл қарақтары ағылылы бұд, әте бүтінні маған түйіннен бүрілді бұд, қамнанар әл бәбет. Санатар болаққа әхечайын ақсынныңға күнсерін көрбітәм, атығырын тұхытын сас бидді бұхарықтыра. Салғы аңдойдыға тақсар бұғынымай ғыныры тәрсем сәтіл кәртшігі сәрген, аныңызге беріге көрсек қадері. Дұра боларын, Владимир Путин дойды бұт сүрін соқуынығар Конституцияға ұларытығыны келдірерге әте келдірді. Ол әтедігер муниципалінен бұластығынан әме ұларыты керектәқ, ол ұларытыты ғаңарды түмігінен муниципалінен бұлас, публичнен бұлас татуғыны ұлықтақ. Публичнен бұлас ден өйді бүл кең ісқоғаннақ термин болар, юристар, политиктар, историктар, философтар публичнен бұлас ден тілі кеңнік тұтталар. Олығы жағы ұрталарығар, Государство, вон на народ, бебелерин кардигар, сыгнарин хохуяр, эдитер хохуяр термин болар. Муниципальный блас, то публичный блас, барбалы гэнятын кумахыга конституцияға бигергетарыгын аллари. Бұя қолан әттәққа, олата Россия гражданнара, то бар народтара, бұрстой жын политический сеппидден
билеты болыр. Кас бирди кихи колаха, менеақ каллаңы халтай барбаққа, кухаған болуын, үшігей болуын, бир сылға үлелер болыр. Билеген Россия үрдінен улахан национальный проекттарын оғылдан дегілде тұралылыр. Холобур 12 национальный проект сорақтырын ататаққына здравоохранение, образование, демография, культура ден аттақ, улахан олығы жағы барытын уларытар сүді проекттар балылыр. Бұл проекттар Россия лоқтақ тұрғыр анымып болан күннәғі лоққа керерігер муниципальный бұлас оруылы солтата бастықы болыр, оны бастықы әрәккі тұрыр. Муниципальный бұлас кеқтара бұғарыр бопростыра кәңен беректақ, государственный бұлас тоқ бар салаларын тағарылақтық үлелелерігер бастықындан муниципальный бұлас саңатын, ханатын, онына ханатын істеқтақ ден Владимир Путин етір. Манан биги 700 бири битин түмүктүбүт көрсө кадири.